fahren wir den in 2 Minuten hoch. Jetzt komm! How do we take the picture? I'll show you. Okay, you are ready for the... Stay on the road, huh? Come. Just like this, not inside. Okay, here. Quick, quick. Il y a des gens le blanc dedans. Là, c'est bon là. Regarde. Ouais, voilà, bim. Beau trier. Voilà, tu vois, gros stick blanc. Là, maintenant, elles vont mordre au popper. Da war's halt wieder. Do they come up easier? Ja, wie denn, Domi? Ja, ich Dann meine, reißt wir dein müssen Köder irgendwie ab. versuchen. Und er sagt, er weiß nicht, was er machen. Pas de tourment. On peut voir, attention. Ok, on décroche. Elle est belle, hein. Ouais. Elle y est. C'est bon. Ça c'est plus petit. You have it? No. I missed, no? Ja, ich mist. Ah! Volle Attacke. Erik wil. Ils sont juste devant nous, ouais. On voit bien l'avancée de la ligne de dauphin, là, hein. Voilà, les thons sont devant la ligne. Ça. Doublé de thon. Au lancer celui-là. Oh, si tu veux si tu arrives, mais. Ça saute de partout, il y a vraiment des thons de partout, On les voit bien là. Là, ils mouchent. Voilà, j'ai mis mon poste, là j'avais mis mon piège. Là. Voilà, j'attends qu'ils viennent tranquillement et hop, ils ramassent. Il y a plus de pain? Non, pas trop. Alors. Moi, je te prends quand même. Chouette là, hein? Ouais. On va en prendre au rond, ceux-là. C'est un petit peu loin, ouais. Joli troupeau là. Hein. Il y en a un qui a sauté derrière toi là, gros. Bagarre, il y en a tout autour de nous, quoi. Regarde ça, les dauphins, tout ça. Vas-y Vincent, ça revient. Voilà, les chasses sous fond de Montiosa.
La monstrueuse là-bas au fond. Il y a la ligne de dauphin là qui continue là. Il fait plier la canne au max là, voilà. C'est joli, c'est joli. Belle touka, hein. Voilà! Voilà la tuna! Super! Voilà, très beau thon. Elle est belle celle-là. Magnifique. Jolie. Voilà, superbe thon.